Etwansete korwa mambia, tokagenda Masike East, twarurire Nyacheki, twachire basi goita ng'are. Ebinto ngokora, egento ngokora nkeri ng'a naye nkotara ndore chiproject chiria twaansete. Nyagetari ekayia eri moino aria, lakini omowaziri one agontebia ng'a tebwati security. Stima terabekwa ontebire equipment nonya chire ofisi yaye. Mwa-MC naki agoteba? Inde tiga gokumia, nkomie kinde eshwandore estima yakorire inche keki? Ekiagera bono gakare iga akare egasi yaye, tiga nainche nkore egasi eria egwenerete mwantomete. Mogwancha boigo? Ase aria tore gose ntogite tobeke ebiombe ebi abang'ina barwarirwe, abagaaka barwarirwe. Mogwancha boigo? Eki negento ekemo. Nonya narengire ning'a nkonyegora naye arengire lakini ante ng'a ebiombo bionsi pi nobisi aye. Abanyagitari babere babwenerete gocha. Emechando eroro neriri? Security? Eh. No, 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 mborere abanto ba Kenya Power nonya nobe Sanchia barabeke estima eyio nabo tokori chibesa tobeke ase ekwerende torete omonto amenye ororo. Sasawa? Ee abanto baria banse korwa abwo tari boigo? Igo mong'e mbae omweri bw'omotienyi oyo onyore nyagetari yako rende geke. Abanyagetari babere banse korwa aria abanto. Mogong'anchera boigo? Epaara ekorokwa Nyachiru nerora. Mwanche gento kende gionsi, ekiagera gaki ginkare maate, naende mong'e mombere abasikari bane. Mogwancha boigo? Epaara ekorokwa Nyamagwa Boys Riobara yarosire. Omoro mo ah, mwenararia mwenoga Yaye, lakini bono igo onye omoro motarabekwa taraera. Omoro mobekwe otachwe monto tingwakana namakarabati abwenerete kobekwa abe bono mobe chonjo I'm so happy ng'a more chonjo paara ende yonsi ekorosiwa boria ebq ninki amakarabati narenge aro Epaara ere ekong'urwa ebekwe amaramu, lazima amaramu atachwe mpaka mwancherane. Naende amaramu akobekwa tari amaraba apa a mogondo. Toigwanaine? Riobara nyako nyakondiere negenderete ikaraba kiri akogete mogachoma eh. Mwanse kogenderera. Sasawa. Egetugi ri'amariga ri'ama ri'amaragia naro instead kere ekoigorwa lakini teraigorwa ntoe econtractor nere on site. Enamba TBC rikura nararire. Tiga nsome, no, tiga nsome list yane nari momanye status ki ere. Kero bono ngosoma ebinto baiga ntamanyeti. Amache tokorosia rehabilitation of 6 water springs chinsoko isano emo nkorosigu chire gose chiarosigwe amache anywegwe. Kabere chipara bono chiri chibwenerete gwansa chionsi na chiechi eyio bono eya ekera mbuya abanto aba mbuya baye ngoteba kera echibwenerete gwansa onye chigendererete nchiraera eyemo ekorokwa Nyakumbatia TBC Getare Road tobegete chimilion ibere para eyio Nyamagwa Boys Riobara Road 2.5 million Egetugi riamaragia 2.5 million ria Nyaberi Nyaguku Road 2.5 million Enamba TBC Rikura Road 2.5 million Emenwa Keigamere Road 3 million Etangi Kiamisiori Road 2 million Riobara Nyakondire 3 million. Nyako Nyakumbata footbridge 2 million. Moigwe ebiko ebikori biria tware goteba ng'a chimilioni isano emo echi chioka chiaetanire 30. Ning'enderete kobatebia inki nabekire ewodi yaino omana. Ah, ase amang'ana health Medical equipment riobara dispensary biabeire delivered nyobisi yao buya mbwatire amasikara aya ande Nyasaye wanchire mbure yairire ake morake Completion of Kiong'ong'i dispensary Kiong'ong'i nariere 3 million Completion of Riobara dispensary 500,000 Igo there is equipment 500,000 na gokora. Education, completion of Metengero Metengero ECD classroom omonto oirwe abwenerete gosoa ororo 1 million. Construction of Nyamagwa ECD classroom 1.5 million. Construction of Riobara ECD classroom Riobara nere 1.5 million. Construction of Kiong'ong ECD classroom 1.5 million. Completion of St Kizito VTC 1.5 million. Echi chiwente koera isaka rende. Chipaara chierete, gose twakorete engaki eria, lakini chierete. Enamba keigamere omobaya, omobaya road. Nkori goseka na mekore ero? Yaya. Igare ria Nyachuba ria Maranga road 2 million. Yaerete? Yaerete. Itumbe Junction, Matongo Road, 2.5 million. Abanto baminto tiga ntebe iga, ritang'ani para chionsi chikorosigwa ninwe abasikari, chinsoko chikorosigwa manya nki kere ororo. Nyagitari ekero okogenda natebiri omowaziri oyo korwa rero amariogo ase chidispensary chiaito lasima barike ng'aki amariogo aya narachete. Ekero ogotebia ng'a genda ogore isiko kwarigereria ase elisiti eria ng'aki eriogo eri ndire ororo, onye rire ororo kwamoboria ng'a eriogo eri rinde rire igaa. Kagotebia abanto boyire baerire, moborie ng'a ng'orokia abanto mbarenge boyirie amariogo aya. Ekiagera tingocha kobaboria kera rituko, ninwe mweka moranyare gonkonya. Abanto aba nabakora abange. Nabateemire emiaka ebere. Nabamorekire, lakini bono ntaete mbake chishoki ndore gose mbaboke. Yeso baraire. Mogwancha boigo? Egento kende, amang'ana y'amarwaire, KTRH, enyagitari yaito enene eria yarenge. Abanto baminto, baria bagokwana ng'a ababansi ng'a emiaka etano, abwo ekorekana babichogete, na intwe lasima tokore emiaka ere enga? Ikomi. Naende bado omochando omonene mwa MC oino nere ntamaeti asare, naye mwamong'ira. Ninwe nkobori kajiare. Bono ninwe nkoboria, noroche omonto okia mokama gakara, ichuni kara. Oyo basi Central, Masige East, eh, etimu aya abwo basi korwa maate. Montebire omwana oria ominto ng'aki? Bo- Ng'aki morambori gaki inche bono? Bono ninwe nkobori, tiga ntebe iga, motebi iga, onye ere tatageti korara, kaa omwana oye Narae moboborie ng'a iso ntwamoete ribaga agatiringa, tiga arose nonya negesaku kiaye. Lakini aiga buna natebete maate, natebete ng'a bobasi eward mwa MCA ntari korora, ninche nkoba omo MCA ono. Ntoigwanaine? Amagenderero onsi pi, eward eye nasoete obisi nkanyora ebwate chimilioni isano emo chioka. Ewodi ekorokwa Monyerero ere Kitutu Church North yabwate million themanini na saba eye ekebwate 6. Nka make sure ng'a kera eward chionsi pi 47, 45 echibwate 27 million. Nario amagenderero. Mong'anchire ntagete gosoma ebinto togokora. Nanyora elist eye korwa ase omogaka oyo, chipara nchire iga iga twaansire, twakorire, aiga riobora ntobwenerete kobeka.